Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali kontonna ka bo naŋ ali ye Zoom Africa TV, ali la programoo la miŋ ka naa ali ye Gambia Kacaa, miŋ ka naa ali ye sibiti, dimaasi woo dimaasi ka bo teleŋ 5 ka taa fo teleŋ 6, ali niŋ ali baadimmaa lem Kadi Sanyang. Bii duŋ n na miŋ soto ali ye jaŋ, i ka a fo miŋ ye Almaami Fandinta, UDP spokesperson. Feŋ feŋ ye ali kumpa UDP kono, ɲiŋ waati ŋa ali ye a loŋ ne diyaamoo be siyaariŋ UDP patiyo kono, moo doolu bota jee taata kafu patii doo ma. Bii duŋ n naata Imam Fandinta le ma puru n niŋ a ye kacaa soto, i ye patiyo duŋ koraa ɲiŋ moolu la boo jee, aniŋ i ye patiyo jiijandi baŋ. Imam, n ŋa i kontoŋ. M be jamaa bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Tubaabu saŋo bii le mu a luŋ labaŋo ti. So, ntolu la ɲiŋ kacaa be ke la, i ka a fo miŋ ye New Year's Eve. N kontaanta baake puru ka kafu Zoom TV la ɲiŋ kacaa to. Imam, juma luŋo felente ŋa a keta ali ye gala diina ti, sa ali la gala diina ɲiŋ a keta ɲaadii? A taa kuuta, alhamdulillahi rabbil alamin. Parce que wo luŋo fanaŋ, n siita le ŋa juubeŋ baramaalu minnu ye UDP loo, i la dookuwo aniŋ i ye bataa miŋ ke i la bankoo ye, puru ka buuɲaa futandi i ma, ka a yitandi i la ko, a si ke doolu be i kono, i taata laakira, doolu be i kono, i minjiyo dooyaata, doolu be i kono, kebaayaata. Bari gala ŋa bee taa le, ŋa ɲiŋ kumu, ŋa kerekere buuɲaa dii ntolu wo alifaalu la, alifaalu minnu ye UDP loo, i bota patiyolu minnu to, i naata kafu ɲoo kaŋ ka UDP londi puru ka demokarasi balundi Gambia kono. So wo le mu daliiloo ti muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ gala faŋo ke. Saayiŋ duŋ, saŋ wo saŋ, n lafita le ɲiŋ gala be ke la, anduŋ m be jikiriŋ ko a be ke la kaawaa kuwo le ti Gambia la politikoo to, parce que minnu ye dookuwo ke janniŋ ntolu bi naa, i buuɲaa, a be jaŋ, a be laakira. Bari a kummaayaata doroŋ, ntolu koorewolu, puru wo alifaalu, i la dookuwo, i ye minnu bee ke bankoo ye, i ye minnu bee ke patiyo ye, ŋa werendende ko daari faanoo, moo bee ye a je, i ye a loŋ ko Femi Peters ɲolu, Lamin Dambu Dibba ɲolu, Sadio Kunjang Sanneh ɲolu, wolu bee ye dookuwo ke ɲiŋ patiyo le, Jallow Sanneh ɲolu, aniŋ alifaa jamaa jamaa, i la dookuwo, m be n sewo buŋ ne wo luŋ, si ko siimaŋo diyaata, kiyankoolu ko domoroo siyaata a maŋ baŋ, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, a sewo kuu baa lem, n kontaanta baake, n na diaspora moolu fanaŋ, i naata, i jamaa jamaa naata jee, ka maabee, ka taarikoo doolu fanaŋ fo, kara jamaa la. Wo koolaa fanaŋ, kunuŋ fanaŋ, jaarankoolu ye bembaa ke, i ko a ye diaspora homecoming. Niŋ kumu daal, ɲiŋ tili labaŋolu, ɲiŋ 2023 saŋo kono, a mu sewo jamanoolu ti ntolu la patiyo kono, moo bee kuu kiliŋ, kaŋ kiliŋ, m be Ala tentu la wo la baa baake. Ka muta ko atolu maŋ ɲina ali la kunuŋ moolu la minnu ye ɲiŋ patiyo loo, i bataata patiyo ye, ali la ɲiŋ gala ye a yitandi le ko ali maŋ ɲina ali la moolu la. Haa, wo lem, anduŋ niŋ i be baluu kaŋ duniyaa kono, i ye alifaa soto, a be tambiriŋ ɲaato, ite ɲanta ka a batuŋ. Niŋ a bota jaŋ, niŋ ite fanaŋ na alifaayaa waatoo siita, a kummaayaata doroŋ puru ka a loota siloolu minnu kaŋ, aniŋ a loota sartoolu minnu kaŋ, i ye balundi kuu ke, puru moolu kana ɲina. Parce que hadamadiŋo, a la ɲinoo ka tariyaa baake le. Anduŋ Gambia, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ a ka munta, a lafita loo kuu la jaŋ ne. Parce que sanji 7 koomanto doroŋ, ŋa mansa saŋarariŋ baa, mansa jawu baa, duniyaa bee ye a jalayi. Ŋa a bondi jaŋ, m bee be kuu kiliŋ, m bee be kaŋ kiliŋ, bari saayiŋ n naata a je, wo mansa jawoo, mansa saŋarariŋo, a niŋ a la kafoo moolu, saayiŋ i ye palaasoolu, palaasi baa, palaasi kallankewolu dii wolu le la, n na mansakundaa kono. Anduŋ ŋa a je moo bee kono, biriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ, biriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ, a ko President Adama Barrow, i te wo kalindi la Gambia jaŋ. Fo wo ye a tinna a la kali foloo, a keta n Ɲiŋ saatee dandaŋo, i ka a fo a keta Senegal le. So wo moo kiliŋo saayiŋ i ye place baa dii a la, a be bankoo yaayi la, a be kuma kenseŋolu fo la, a be moolu jalayi la, a be a fo la ko haa, miŋ keta moolu ɲanta ɲina la wo la le. Jumaa le wo ti, i ye place baa dii miŋ na, miŋ be fintiri kaŋ saatewo kono, a be moolu jalayi kaŋ? Wo le mu deputy speaker ti. Deputy Speaker, National Assembly. Ŋa a miira moo bee ye wo loŋ ne. A maŋ jari ŋa a too fo, ite si a too fo noo le, nte maŋ paree puru ka a too fo. Muŋ ne ye a tinna i maŋ paree ka a too fo? Parce que ŋa a je le ko, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, moo jamaa maŋ tara faŋ ka a kuwo miira. A kummaayaata baake, niŋ n be ɲiŋ banku kacaa la, moolu ye a loŋ kunuŋ miŋ keta. Parce que i la ɲininkaaroo wo le mu UDP, i maŋ ɲina i la kunuŋ moolu la. I maŋ ɲina i la kunuŋ moolu la because i ye baara kuwolu minnu ke jaŋ. Wo le ye a tinna wo luŋ, jumaluŋo, n ko i ye ɲiŋ baara. Bari minnu fanaŋ ye tilimbaliyaa kuwolu ke jaŋ, kalabantee kuwolu ke jaŋ, i la kumoo fanaŋ, a ɲanta ka fo. Ŋa a je interview kiliŋ to, doo le fanaŋ be wo kacaa façon naafee la, a ko ate be bo la wo interview dulaa to. So a kummaayaata baake puru atolu kibaari janjannaalu, ali ka moolu fanaŋ hakkiloo bulandi sooma la. A maŋ ke ko doroŋ, nte le be a fo la, because n be UDP, walla nte le mu UDP la spokesman ti. Atolu ye wo responsibility soto le ko kunuŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta jaŋ, kaari niŋ kaari le ye a ke, anduŋ wo niŋ siloo maŋ taa, aniŋ luwaa maŋ taa, aniŋ tooɲaa maŋ taa. So, niŋ n be ɲiŋ kacaa façon la, a kummaayaata doroŋ, niŋ nte ŋa fendiŋ fo, i ye a loŋ ko n be a fo kaŋ daliiloo le kaŋ. Daliiloo mu muŋ ti, wo le mu miŋ keta jaŋ kunuŋ, n maŋ ɲaŋ na ka ɲina a la. So, n na jaabiroo be daŋ na wo le to, ɲiŋ kumoo la karoo la. I si a fo noo moolu ye, muŋ tuma le ite jointa UDP party kono, aniŋ ite naata ɲaadii le politikoo kono? Nte meeta ka ke, ŋa interest soto politikoo la karoo la, kabiriŋ fondinkeemaa, biriŋ n be high school, n keta youth leader ti, n be nuŋ Gambia High School. Wo jamaanoo Bakary Darboe le mu nuŋ vice president aniŋ minister of education. N taata faŋo meeting kiliŋ fula niŋ n na school uniformo a la office to jana, Banjul McCarthy Square daa la. Biriŋ n bota high school, n taata karaŋo la, n naata, ŋa dookuwo dati jana, AG Chambers. N keta mansakundaa la lawyer ti. Biriŋ waati tambita, n bota wo mansakundaa dookuwo la, n be n fansuŋ dookuwo la, ŋa office soto nuŋ. Wo koolaa, i naata n ke judge ti. N be ɲiŋ bee fo kaŋ ne puru ka a yitandi doroŋ ko, ntolu, niŋ a dooyaata domandiŋ, a taata fo sanji 20 niŋ feŋ, n be mansakundaa karoo la, walla n be, i ka a fo miŋ ye public service, n be a dookuwo la. Wo le ye a tinna, ntolu doolu maŋ faramansa nuŋ politikoo la karoo la. Bari election wo election nte ŋa karitewo fayi Gambia jaŋ, n ka a fayi nuŋ UDP le ye. Bari n na kafoo UDP 2017. Biriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ, le nte kafuta UDP ma, anduŋ daliiloo miŋ ye a tinna n kafuta UDP ma, wo le mu Ba Ousainou Darboe, n niŋ a ye dookuwo ke le, biriŋ n be lawyer-yaa la, aniŋ biriŋ n be judge-yaa la. Hani hakiloo be a kaŋ, biriŋ i be n bondi la judge-yaa la, ate doroŋ ne n kumandi lawyer keebaalu kono. Ko n ɲe ko, ŋa a moyi ko i la leetaroo bi naa le de. Yaya Jammeh ko ite ke la judge ti jaŋ. N maŋ mee judge-yaa la, ŋa a miira sanji kiliŋ, ŋa wo doroŋ ne ke jee. Komi ite Yaya Jammeh le ye i bayi. Haa, Yaya Jammeh le n bayi. Biriŋ n taata yaa, ate faŋo a ko n ɲe le ko jee, i ye a miira ite muru la, i ye taa judge-yaa la baŋ? N ko a ye ko hani Ba Ousainou, nte saayiŋ fanaŋ lafita kafu la moolu ma le, ka ne maakoyi politikoo la karoo la, parce que ite ye a bee le je politikoo to, i ye i samba buŋ jawoo to, i ye i kele, hani i la dookuu dulaa, i ye dookuwo miŋ soto nuŋ, i too bota ɲaameŋ nuŋ, wolu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, bankoo ye a tinna i foota a bee la. So ntolu saayiŋ, ntolu fanaŋ, nte de, nte kunkiliŋmaa lafita kafu la i ma le, pour ka maakoyiroo ke. A ko n ye, Almaami, ɲiŋ ye, a ye n kontaani. Ko n ye be safeeroo le ke la, wo ye a tara fenke Alhaji Ibu Mane, n na ambassador miŋ labanta ka taa nuŋ Sierra Leone, wo le mu nuŋ administrative secretary ti. Ko n ye be safeeroo ke la, i ye a kii wo ma. So biriŋ ŋa wo ke, a naata n na membership dii n na. Wo koolaa, ate, Alhaji Ousainou fanaŋ ye a fo kafoo ye ko a jikita ko nte si ke noo patiyo la spokesperson le ti. A maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a ɲini le, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko n niŋ moo le ye a ɲoo saba. Alhaji Ousainou faŋo le nte tomboŋ a faŋ ye, a ye a fo patiyo ye ko niŋ a ye dookuwo ke le, ŋa a loŋ ne ko a si ke noo patiyo la diyaamulaa ti. Wo le ye a tinna nte biriŋ n dunta UDP doroŋ, n too wulita. A maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko nte le ŋa a ɲini. I ye a dii n na le buɲaa kono, anduŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Parce que Alhaji Ousainou Darboe la dookuwo be wo le ɲaama, kuu wo kuu a ka a ke, a ka a ke buɲaa siloo le kaŋ, anduŋ a buka kuu dii i la, a ye naa, a ka a be galgal la, walla a be ɲori la kara la. Feŋ, biriŋ ite naata. Jamaa jamaa i buka a fo ko n na Angale kaŋo maŋ seneyaa, bari hani Suruwaa kaŋo niŋ Maninka kaŋo, moo doolu ka a fo n ye le, i ka Maninka kaŋo fo ɲaameŋ, walla i ka Suruwaa kaŋo fo ɲaameŋ daal, you know, wolu mu kumoolu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i niŋ jamaa be diyaamu la, fo i ye a moyi jee. Waatoo doolu fanaŋ, niŋ i ye kumoo fo, a buka diyaa doolu ye. Anduŋ a ka naa kaŋ waaliyo naa fee, a ka naa ɲoo fo, hani doolu faŋo ka lafi la a ke la ɲoo saboolu ti. I ye a loŋ niŋ kuwo keta bii, moo bee be a fo la ko ali na spokesperson call, bari UDP fo atelu si kuma seniŋo fo noo moolu ye. Sometimes i ka call jamaa receive fo? Haa, n ka call jamaa receive, bari jamaa jamaa fanaŋ, itolu ka lafi le, i lafita miŋ fo la, nte ŋa wo fo. Anduŋ nte be dookuwo la patiyo le ye, n be dookuwo la Alhaji Ousainou le ye. So, niŋ a ye kumoo dii n na, nte ka wo le wulindi doroŋ. N buka kumoo fo n kuŋ fee. Kamuta ite buka a fo i kuŋ fee, i ka kaŋo le dii i la, i ye naa diyaamu. Haa, ŋa naa diyaamu, yes. Bari waati wo waati, a te possible la pour ka a fo ko ɲiŋ ne mu parti la positiono ti doroŋ. Wo le ye a tinna koomanto faŋo, kacaa kono, i ye n ɲininkaa, n ko i ye parti maŋ position taa, i ko n ye ite kuŋ kiliŋ maa duŋ, i ye a je ɲaadii le, ŋa miŋ fo, a maŋ naa diyaa jamaa ye. So a maŋ jari ŋa muru wo kaŋ, bari ɲaatonkayaa be wo le ɲaama, waatoo doolu, moo doolu ka seewoo, miŋ siyaata nak, tooɲaa be daameŋ. Tooɲaa be daameŋ miŋ siyaata, jamaa jamaa, hani bii faŋo, n be bo kaŋ, n taata fenkoo saŋ, gas saŋ pour n na family. N taata saŋ miŋ ye a ka a fo n ye ko niŋ ŋa i la diyaamoo moyi doroŋ a ka nte seewoo baake le. So ɲiŋ kuu mu jamaa la karoo la daal, n ka seewoo kumoolu le moyi jee doroŋ, bari a bee mu dookuwo le ti doroŋ, banku dookuwo niŋ i be a la, fo doolu be jee, i be a fo la ko a maŋ a noo, walla a maŋ a ke kuu, walla a maŋ a fo kuu. Saayiŋ atelu UDP patiyo, ali be muŋ taaraŋ sila le taa kaŋ saayiŋ teŋ politikoo fannaa? Ntolu be kuu kiliŋo le to doroŋ, ka a fo ko jaŋ Gambia m bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Sii fatanfansoo maŋ tara n na kuwo to, a kummaayaata doroŋ pour niŋ banku dookuu waatoo siita, m bee ŋa ɲaa loo dookuwo kaŋ, n ka n katoo daŋo ke jee, anduŋ n ka kata fanaŋ pour ka Gambia diŋolu ka i sembentu, musoolu la karoo la, fondinkewolu la karoo la, pour i ye dookuwolu soto, dookuwolu minnu ye a loŋ ko i si i faŋ sutura noo jee, i si i faŋ nafaa noo jee, i si i la dimbaayaa fanaŋ taamandi noo ɲaato ɲaameŋ. Wo le mu ntolu la diyaamoo ti kabiriŋ CHOC, hani n too faŋo i ka a fo le kilimbaayaa kiliŋo, united. Aniŋ pour ka démocratie fanaŋ balundi Gambia. Démocratie wo le mu, moo wo moo lafita tara la daameŋ, a ye tara jee kayira kono, aniŋ tenkuŋo kono. Ɲoo saboo, a si ke noo le, bari m maŋ ɲaŋ na ka a ke buuɲaa niŋ horomoo kooma. N ɲanta ka a ke la a bee, na diyaamu ɲaa, na taamandiri ɲaa, bankoo la ɲaatotaa, a bee niŋ m be a ke la, ŋa a ke buuɲaa niŋ horomoo kono. Fandi, ɲiŋ waati diyaamoo be siyaariŋ UDP patiyo kono, miŋ keta ali la former campaign manager ti, miŋ keta Mamadou Sabally ti across carpet, a taata join NPP kafoo kono. Saayiŋ wo kuwo ɲiŋ, ite ye wo je ɲaadii le, Mamadou Sabally ye bo atolu la patiyo kono ka taa join NPP? A ye ali la kafoo jiijandi le baŋ, fo a maŋ a jiijandi? A maŋ kafoo jiijandi. I ye a loŋ, minnu maŋ politikoo kuwo faham, wolu le faŋo ka, wolu le be ɲiŋ diyaamoo la hani bii. Bari kununkoo doroŋ, doo fanaŋ bota GAP patiyo to, a naata kafu UDP ma. Bari janniŋ Mr Sabally be bo la patiyo to, MC Cham, a be nuŋ GDC, a too faramansata baake Gambia politikoo to, a fanaŋ naata kafu UDP ma. Wolu bee, a maŋ coocoo naa fee. Ŋa a je le ko Modou Sabally de, tooɲaa tooɲaa, ŋa a miira Gambia bee ye a loŋ ne ko baramaa le mu, ko fanaŋ a ye dookuwo ke mansakundaa, a keta Secretary General ti jaŋ. So a maŋ ke moo caakaanoo ti. Niŋ a bota daa wo daa, fo moolu ye a kumoo fo. Bari tooɲaa be daameŋ, ntolu ka a fo le doroŋ, niŋ i ye n na taarikoo loŋ, i be a loŋ na le ko Lamin Wa Juwara, a fanaŋ, a daa be nuŋ UDP le. A bota UDP, a ye a fansuŋ patiyo le faŋo loo. Wo koolaa, a naata kafu Yaya Jammeh ma, a keta minista ti jee sanji dantaŋ. Bari biriŋ a be bo la jee, moo jamaa la diyaamoo siyaata, i ko UDP be tee la le. UDP a be fara la fula le ti. Bari wo bee maŋ ke noo, saayiŋ alhamdulillahi, sanji 27, m be kuu kiliŋolu to, m be tooɲaa faasaa la, banku dookuwo, aniŋ ka Gambia ke kilimbaayaa kiliŋo ti. Fandi, ite niŋ Sabally ye hadamayaa be nuŋ ɲaadii le, niŋ i naata taymoo miŋ na a be UDP patiyo kono? Kayira niŋ kayira doroŋ, parce que ŋa ɲoo loŋ ne janniŋ faŋo m bee bi taa UDP. Haa, n niŋ a ye ɲoo loŋ, aniŋ kafoo doolu be jee, nte be nuŋ jee, a fanaŋ, a be jee, a la musoo fanaŋ be jee, i ka a fo a ye Writers Association. N ka beŋ dulaa jamaalu to. So ŋa ɲoo loŋ ne, buuɲaa niŋ horomoo doroŋ ne be n niŋ a teema. Moolu ka diyaamu fannaa doo le, i ka a fo ko UDP-nkoolu, niŋ feŋ feŋ be dookuwo la Barrow mansakundaa kono, minnu bota APRC, dunta APRC kono, i naata join Barrow kaŋ, UDP-nkoolu ka complain ne. Bari niŋ moolu bota APRC taata UDP, UDP-nkoolu buka complain wo fannaa. Nte de m buka wo moyi, m maŋ a loŋ ite ye a, m maŋ a loŋ. Ko saayiŋ nte Mamadou Sabally felente, a ye dookuwo ke nuŋ mansakundaa foloo to nuŋ, Yaya Jammeh mansakundaa to nuŋ. A bota wo to, a naata join UDP kaŋ. Saayiŋ a bota UDP, a taata NPP. Ko wo taymoo ɲiŋ fanaŋ bota nuŋ ɲaamiŋ, National Assembly Speaker ɲiŋ, a taata join NPP ɲaamiŋ. Moolu ka a fo ko Barrow maŋ ɲaŋ na palaasoo dii la a la. A bota former regime le, Yaya Jammeh mansakundaa dookuwo le kono. Wo diyaamoo bee ka fo le. Saayiŋ Mamadou Sabally naata UDP patiyo kono, a bota UDP, a taata NPP. Saayiŋ UDP-nkoolu fanaŋ, doolu be diyaamu kaŋ ne ko Sabally ye miŋ ke, i maŋ a expect ko Sabally si taa NPP, Sabally ka kumoo miŋ bee fo nuŋ mansakundaa ma, saayiŋ a taata kereŋ kafoo kono. Bari i ye a loŋ Gambia démocratie le be jaŋ. Ntolu UDP, i ye nte ɲininkaa le, kibaari janjannaalu ye n ɲininkaa le, Mandinka kaŋo to, Suruwaa kaŋo to, aniŋ Angale kaŋo to. Ŋa a fo i ye UDP la positionoo be miŋ to. Ko a ye leetaroo le safee, ko ate, UDP diŋyaa, a seyindi le, palaasoolu fanaŋ a ye seyindi le. Ŋa a tentu, ŋa a jayi, a ye dookuwo miŋ ke UDP. Saayiŋ Fandi, ko i fanaŋ taata le, fo wo le be keeriŋ fo? Non, non, wo maŋ tara keeriŋ. A moo bee. Aduŋ moo si be keeriŋ ka a fo Fandi fanaŋ bi taa kaŋ. Haa, i ye a loŋ kuma kenseŋ fo wo siyaata jaŋ ne, anduŋ a ɲanta ŋa n na politikoo tambindi wo la. Politikoo, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake duniyaa taamandiri ɲaa to. Niŋ m be a to, kuma kenseŋ fo, moolu ɲanta i ye a talaa. Ka kooma kumoroolu fo, ka kumoolu fo Zoom TV ma, walla ka a fo saaɲaŋ baa ma. Nte maŋ a nafaa le je. Anduŋ ŋa wo le fo nuŋ journalist keebaa ye Peter Gomez. Ŋa wo le fo a ye. N ko a ye ko n na politikoo, saayiŋ a ɲanta ka tambi almaamee ye muŋ fo walla almaamee be muŋ ne to. Bankoo la taamandiri ɲaa ɲanta ka wo le kuwo kisikisi, n ka tooɲaa fo, n ka jabakese woto, ka a yitandi moolu la ko bankoolu de, Senegal fele a be ɲiŋ alihaaloo le to. Nigeria be ɲiŋ alihaaloo le to. Côte d'Ivoire be ɲiŋ alihaaloo le kono. Niŋ m be kumoolu fo la, kumoolu ɲanta taa la wolu to. Bari fo almaami taata le, fo a maŋ taa, wo ye jumaa le nafaa almaami koolaa? Saayiŋ i ye n ɲininkaa, n ko i ye ko n maŋ taa, i ko ɲiŋ ruumoo be keeriŋ. Wo ruumoo, Fandi fanaŋ taata NPP le. le, Fanding taata NPP le. A fele de. N ko i ye n maŋ taa daa wo daa. Fandinka maŋ taa, a ko still a be UDP le. Hani i ye n ɲininkaa n na gala la. N bota n na gala to kunuŋ ko. So, ŋa a miira ɲiŋ ɲininkaari fasoŋolu, a maŋ moo nafaa, you know, time waste o doroŋ ne mu, aniŋ kuma kenseŋ fo. Kuma kenseŋ fo nak, moolu ɲanta i ye wo talaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ko ite la politikoo bee mu kuma kenseŋ fo le ti, kaari taata jaŋ ne le, kaari be jaŋ ne. Wo ye muŋ ne, a ye jumaa le nafaa? A maŋ moo nafaa. Saayiŋ teŋ Sabally ye ɲiŋ taarinkoo la, aniŋ moolu le taata fo a dammaa le taata? Nte la, ŋa miŋ koroosi de, ŋa a miira kiliŋ ne taata. Bari moo taata, moo naata, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko ntolu be siiriŋ n be a kuwo kasabi kaŋ, walla n be a yirinka kaŋ. N ka miŋ fo doroŋ wo le mu, muŋ ne mu bankoo la suuloo ti saayiŋ saayiŋ. Anduŋ n ɲanta dookuwo miŋ ke la puru ka wo suuloo ka a maafaa. Niŋ wo maŋ ke noo, muŋ ne ye a tinna ntolu be tara la politikoo kono? Diyaamu bambaloo, walla kuma kenseŋ fo maŋ nafaa soto. Saayiŋ n naata a moyi fanaŋ ko, i ko i niŋ musu maŋ tara political party kiliŋ, wo be a fansuŋ party doo to, ite be i fansuŋ party doo to. Wo maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko nte si sii televisionoo to walla radio ka a jaabi. Parce que moolu si yaakaa noo ite la le, niŋ a tara i niŋ musu maŋ tara political party kiliŋ, parce que jaŋ moolu ka ɲoo muta enemy ti le, niŋ moolu maŋ tara political party kiliŋ. No, bari n na musoo la political party, wo maŋ ke ɲiŋ kacaa la kuu ti. Miŋ be nte niŋ n na musoo teema, well, definitely, nte te sii noo la jaŋ puru ka kumoo kacaa. N na musoo maŋ, a mu civil servant le ti, a la political party nte maŋ a loŋ faŋ. Parce que a kumaayaata doroŋ puru ka moolu fanaŋ ka i respect, ka i buuɲaa, because niŋ ali be kacaa la, miŋ be ite la buŋ kono, suturoo miŋ be jee, moolu ɲanta i ye wo respect. Ka a fo ko nte niŋ n na musoo maŋ tara political party, wo mu kuma kenseŋo le ti, anduŋ a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko moo la haaji be jee. Parce que n na musoo maŋ tara looriŋ political platform kaŋ, a maŋ tara ministaayaa la, walla a maŋ tara place to miŋ ye a loŋ ko i be a fo la le ko a be ɲiŋ politique karoo la. N na musoo le mu, a keta n na musoo ti janniŋ n daa be duŋ na politikoo to. So, m maŋ a loŋ jumaa le ka ɲiŋ, i ye a loŋ ɲiŋ ne ka kuma kenseŋo, ɲiŋ ne ka a koleyandi. Parce que ite maŋ feŋ wo feŋ loŋ moo la kuu karoo to, i be siiriŋ daa wo daa, i be kumoolu fo la, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa nte, a maŋ nafaa soto moo ye. Bari i la diyaamu siyaa doroŋ, wo le ye i bula wo la. Wo le ye a tinna a kummaayaata moolu ye i ɲininkaa, moolu ye a loŋ fanaŋ miŋ fanaŋ be keeriŋ. Saayiŋ wo koolaa, bii fanaŋ felente miŋ keta Ramu Sabally ti, ko wo fanaŋ cross carpet le ka taa NPP, fo i be taa kuwo ɲiŋ kalama? Ŋa a moyi kibaaroolu to doroŋ, bari ŋa a fo i ye le doroŋ, Sanyamba, ko politikoo, niŋ n taata dulaa to, niŋ ɲininkaaroo be ke la, i ɲanta nte le ɲininkaa la ko i taata jaŋ, i be nuŋ jaŋ ne, muŋ ne ye a tinna? N si wo jaabi noo le. Bari Fandi, niŋ moo bota i patiyo to, i niŋ moo meeta dookuwo la, hani tili fula leŋ, ali ye dookuwo ke. Niŋ a maarii bota jee, ali ye ɲoo loŋ, niŋ a maarii bota jee, i si a feel noo le. Ɲaadi, politikoo maŋ ke baadiŋyaa ti, politikoo banku dookuwo le ka n kafu. A maŋ ke ko ntolu mu teeroolu le ti, walla luŋ wo luŋ m be ɲoo la kuu to. Politikoo mu dookuu dulaa le ti doroŋ. Niŋ moo kafuta dookuu dulaa to, a naata bii, a ye i tara jee, a taata. Ate doroŋ ne si a jaabi noo, ka a fo i ye ko, Sanyamba, nte de ɲiŋ ne ye a tinna nte bota jaŋ. Bari kuma kiliŋo a be ɲininkaa la doroŋ. A ka munta atolu kibaari janjannaalu, ali buka kuwolu kisikisi ali faŋ ye, puru ka a loŋ ko, ɲiŋ de, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, walla ɲiŋ ne mu kuwo kesoo ti. Niŋ wo maŋ ke noo, niŋ kacaa be ke la, nte buka nafaa le je, parce que kacaa niŋ a keta, a ɲanta ka nafaa soto. Bari Fandi, a bota atolu la patiyo kono, niŋ i niŋ moo be ɲoo kaŋ, a bota jee, a taata. Fo i si feŋ feel ko niŋ ka. Muŋ ne ye a tinna i be feŋ feel la, because ate naata. Fo a ye taa diyaata i ye ne, moo buka wo duwaa, moo bee ka yiriwaa le duwaa. So fo ite ka a duwaa le, moolu ye bo ali la patiyo kono. No, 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 bari n ka miŋ fo, a la taa niŋ naa, muŋ ne mu a nafaa ti bankoo ye? Muŋ ne mu a nafaa ti patiyo ye? Ate kiliŋ, karte kiliŋ ne be a bulu. Ntolu bee, moo wo moo karte kiliŋ ne be i bulu. Niŋ i ye a je ŋa patiyo londi, puru jamaa ye tenkuŋ, n be kumoolu minnu fo kaŋ teŋ, ka a fo ko bankoo la ɲaatotaa, n be a taamandi la teŋ niŋ teŋ. Niŋ a ye a tara a ka wo le ke nuŋ jee, niŋ a ye a tara a ka kuu, ate le be patiyo la kuwolu samba kaŋ ɲaato. Niŋ a ye a tara Alhaji S Dabo, n na administrative secretary, niŋ wo le bota jee, haa, i si a fo noo ko, ɲiŋ de ɲiŋ mu jaakali kuwo le ti. Bari moo jamaa le dunta, i bota patiyo to, moolu faŋo maŋ a kalamuta. So, moo dantaŋ, tooɲaa la i too ka wuli le, moo jamaa ka i la kumoo fo. Haa, a ka munta i ye a fo ɲaamiŋ too leŋ. Too, bari wo too. Niŋ moolu ka a too fo kaari, kaari, kaari. So moolu be a miira ko niŋ feŋ, niŋ i bota patiyo to, a be patiyo jiijandi la, moolu ka a fo ɲaamiŋ. Bari Sanyang Bai, i ye n ɲininkaa le, n ko i ye ko a maŋ patiyo jimaa. A bo, n na Mamadu taa fo la, n naata Ramu le taa to. Haa, bari Ramu maŋ ke executive committee member ti. Modu mu nuŋ executive committee member ti. Janjanbureh ŋa tomboŋ wo le to as campaign manager. So, niŋ Kumu faŋ, wo le bo, a taata siloolu la. A ye leetaroo safee, ali ye palaasoo miŋ dii n na nuŋ, n be a seyi kaŋ. N ko a ye ko, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i ye dookuwo miŋ ke jaŋ. A banta. Saayiŋ niŋ i lafita ate la positionoo loŋ na, ate doroŋ ne si wo jaabi noo. A fanaŋ ye tenturoo niŋ jayiroo murundi ali kaŋ ne. A banta. A fanaŋ ye tenturoo niŋ jayiroo. So kumoo maŋ baŋ. Saayiŋ Gambia politikoo, saayiŋ a be taa kaŋ ɲaadii le, ite ɲanta ka muŋ ne fo moolu ye, saayiŋ Gambia politikoo, i ye a je muŋ alihaala siifaa ɲaadii le to saayiŋ teŋ? A ka taa, a be nuŋ ɲaameŋ duŋ, biriŋ Yaya Jammeh be jaŋ doroŋ, ɲiŋ kacaa fasoŋolu le be, wo le ka duŋ, wo le ka finti. Wo le ka duŋ, wo le ka finti because bankoo faŋo ɲanta tara la alihaaloo miŋ to, moolu ka naamoo miŋ joo, a ka duŋ dépense jumaa le kono, dindiŋolu la karaŋo, moolu la jaata kendeyaa, siloolu, kuraŋo, jiyo, ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko politikoo ɲanta wolu le haajoo jaara la. Bari wo maŋ tara keriŋ. I taata daa wo daa, feŋo bee daa be seleriŋ. Naamoolu be kafu kaŋ. Anduŋ banku wo banku i ye a je a taata ɲaato, naamoolu le ka bankoo samba ɲaato. Bari moo bee la kacaa, kabiriŋ December, m maŋ a loŋ luŋ jumaa le, ɲiŋ ne taata jana, ɲiŋ ne dunta jana, i buka a loŋ. A fele ɲiŋ minnu ka tara mbeedoo kaŋ, i ye i bee ramasse. Parce que i ye luwaa le jala, i maŋ ɲaŋ na tara la nuŋ mbeedoo kaŋ. Bankoo bee te taa noo marsewo to mbeedoo kaŋ. Hani ɲiŋ sila kutoo miŋ be dadaa kaŋ, moolu i be siiriŋ mbeedoo kaŋ, i ko i be ɲewolu waafi la, i be feŋolu waafi la. So, ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo ɲanta ka topatoo soto. Bankoo fanaŋ ɲanta i ye a fo ko, Ala maabee, n lafita le dindiŋolu la karaŋo a ye taa teŋ. Waati wo waati niŋ ɲiŋ grade 12, grade 9 examoolu baŋ fintita, dindiŋolu domaŋ, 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 dindiŋ, wolu le ka pass. Bari atolu kibaari janjannaalu, ntolu political partiesolu, n buka kuwo kacaa, n ka miŋ kacaa, ka Almaami Fandintaalu ye ɲiŋ ne fo, a maŋ ɲaŋ na a fo la. N ka all the time, n ka spend wo le to. So, n na politikoo maŋ tara yiriwaa kaŋ, a maŋ tara kafu kaŋ, a mu niŋ Kumu, wo Yaya Jammeh politikoo le tuta jaŋ, niŋ kuu wo kuu keta doroŋ, i ko haa, mansakundaa le ye ɲiŋ ke, mansakundaa le ye ɲiŋ dookuwo ke. Wo ye a tara ɲiŋ dookuwo bee miŋ i ka a je i ɲaa la teŋ, moolu la naamoo lem, niŋ Kumu kafuŋ kafuŋ feŋo lem, niŋ karambuŋolu lem, niŋ karambuŋolu loota, niŋ soldaaroolu joota, niŋ poliisoolu joota, a bee bankudiŋolu la naamoo le, aniŋ banku bantalankoolu ka maakoyi miŋ na fanaŋ. So, ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, n na kacaa a ɲanta ka loo wo le kaŋ. Fo moo bee ye a je ko, Gambia diŋyaa de, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, n si titari noo a la. Bari wo koolaa, kuma meseŋo, kuma kenseŋo, wo doroŋ ne ka fo luŋ wo luŋ. You know, so wo politique façon. Kuma meseŋo, politicienoo bii niŋ doo ko jaŋ, saama doo fanaŋ ye wuli, wo fanaŋ ye taa ɲiŋ doo fanaŋ agence. Gambia politikoo le be wo ɲaama saayiŋ teŋ. Bii niŋ ite diyaamuta, doo fanaŋ ye a fo fandiŋ be ntelu la, wo fanaŋ ye wuli a ye diyaamu, fandiŋ fanaŋ ye a fo ɲiŋ fanaŋ be ntelu la, wo fanaŋ ye wuli a ye diyaamu. Nte nene maŋ moo jaabi diyaamoo to. N si wo fo i ye, a ye seneyaa. Ousainou Darboe fanaŋ maŋ moo, nene moo. A ka a fo le, moolu ye ate jaabi. Ntolu la politikoo be wo le ɲaama. Ntolu ka a fo le, moolu ye ali jaabi. Haa. Niŋ a ye a tara i ye a miira ko ntolu be itolu le la. Bari nte ka miŋ bee fo jaŋ, ŋa a miira a be seneyaariŋ ne. Banku dookuwo ntolu bee le kaaɲanta jee. Niŋ ko n be politikoo taa la, n be a naafee la ko haa, kaari be UDP le, kaari be GDC le, kaari be teŋ ne. Wolu faŋo ŋa a je kayitoolu to GDC ko haa, itolu maŋ kontaani UDP parce que i be i la moolu taa kaŋ. Wolu be, wo kuma façonolu, n ka wo le fo, a maŋ ke ko doroŋ, kala ke. Taa kaŋ ne baŋ fo ali maŋ tara i taa kaŋ? N maŋ tara moo taa kaŋ. Moolu le ka wuli ko i lafita naa la ka kafu UDP ma. Anduŋ politikoo be wo le ɲaama. Politikoo mu, ka a fo tubaabu kaŋo to, ka a fo miŋ ye conviction. Because ntolu n be a kata kaŋ ne luŋ wo luŋ, ka a fo ko ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. Ŋa a je le ko, biriŋ coalition 2016 naata, muŋ ne keta? I ye saratoolu le landi nuŋ, i ko moo wo moo daa lafita kafu la ɲiŋ coalitiono to, miŋ be foloo foloo ke la, i be bo la patiyolu to. I be ke la pati diŋolu ti, anduŋ i be ke la pati la flag bearer ti. Niŋ wo nte, i be ke la independent candidate le ti. Bari niŋ n taata fo ŋa karitewo fayi pour coalition candidate o ye, moo wo moo tambita, i be resign la le, i ye i la patiyo tu jee, i ye ke independent candidate. Bari fanaŋ, moo wo moo, niŋ mantaa benta i ye ke presidento ti, i be sanji 3 le ke la presidentyaa la. Wolu bee mu saratoolu ti, moolu d'accordta a la. Jumaa le ye wo miira ɲiŋ maalu naafee nuŋ coalitiono ye Gambia jaŋ? I ye a loŋ ne? Halifa Sallah lem. Halifa Sallah lem. So, a ye wo ɲiŋ, biriŋ coalitiono la candidateo gaɲeeta, a ko, niŋ ɲiŋ luŋ kaari siita, anduŋ Yaya Jammeh ko a te bo la jaŋ, a be ke la rebel le ti. Biriŋ wo impasse be keriŋ, Halifa le mu ntolu fanaŋ na ɲaatonkoo ti Gambia bee. Gambia bee ye a seedeyaa. Moolu ka a fo le, Halifa maŋ diyaamu foloo. So, bari bii, a ka munta wo bee nene maŋ ke. Muŋ ne wo noo bii ɲiŋ miŋ bee be ke? Because atolu kibaari janjannaalu, niŋ kuu keta UDP doroŋ, ali ko batu ŋa taa Almaami Fandi, taa ali yaa ŋa a ɲininkaa. N maŋ tara blame, ite le ɲininkaa. I be ɲininkaa, n be jaabi kaŋ. Parce que n bee ŋa n na dookuwo soto le. Nte niŋ Halifa Sallah maŋ tara pati kiliŋ. Bari a ye dookuwo miŋ ke, fo ŋa buuɲaa fo moolu ye. Because nte laata wolu la. Anduŋ ɲiŋ Gambia, niŋ n maŋ wo kafu n na kacaa kono, n maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Gambia la transitiono, Halifa ye dookuu baa le ke jee. Bari Solo Sandeng faata jee le. Solo Sandeng bota mintoo? UDP. Ousainou Darboe taata bunjawo to. Alhaji Modou Sanneh taata bunjawo to. Nogoy Njie miŋ banta kunuŋ doroŋ, wo fanaŋ. A la baramoo bee, a bota wo waatoo le to. I ye ate niŋ Solo ɲolu le muta. Fatoumata Jawara ɲolu bee. So ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, fo ŋa kumoo fo a ye seneyaa. Gambiyanoolu ye a loŋ muŋ ne mu a kesoo ti, muŋ ne mu a tooɲaa ti. Bari muŋ ne ye a tinna n ka kibaari, because kibaari janjannaalu, wolu ka a safee le, wala i ye a record. So, niŋ waati bota, niŋ kuu wo kuu keta bankoo kono, itolu fanaŋ na, i la waajiboo lem pour ka loo ka a fo ko, ɲiŋ ne fanaŋ keta jaŋ de. Anduŋ ite ye ɲiŋ ne ke jaŋ Almaami taa la. Wala ite ye ɲiŋ ne ke jaŋ Halifa Sallah. Muŋ ne ye a tinna saayiŋ ɲiŋ be teŋ, ɲiŋ be teŋ? Jaabiroo si ke noo jee. Bari wo le teŋ, n buka saama fanaŋ niiboo. So, ntolu bee le be kuluŋ kiliŋ, anduŋ i ka a fo ɲaameŋ, Mandinkoolu ka a fo ɲaameŋ, kuluŋ dunnaa bee ŋaniya kiliŋ. Ŋaniya kiliŋ. Parce que niŋ wo kuluŋo soota, wala a kuluŋo tuta baa to, m maŋ a miira, hani kuma kenseŋo i ka miŋ ke, i be a ke noo la kotenke. So, n ka wo doroŋ ne explain. N na politikoo, a ɲanta le pour ka yiriwaa, a ɲanta pour ka taa ɲaato, a ɲanta. Gambia politikoo, saayiŋ i ɲanta ka miŋ siifaa ɲaa la taa, miŋ ɲanta ka politikoo samba ɲaato, ka politikoo yiriwandi. Foloo foloo, ka a bula ka a fo ko kaari be UDP le, wo le ye a tinna a maŋ ke bankudiŋ kendoo ti, wala a maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la mansakundaa. Niŋ i taata i ka a moyi, ka a fo ko haa, niŋ i ye i ɲininkaa i be pati jumaa le to, i ka a fo i ye nte mu civil servant le ti, nte daa maŋ tara pati kuwo to. Anduŋ wo le mu tooɲaa ti fanaŋ, a ɲanta ke la wo le ɲaama. Fandiŋ fo bii laa, bii niŋ peresidaŋo ye i kumandi a ko a pareeta i niŋ a ye dookuwo ke, i bi taa la le? Wo ɲininkaari fasoŋo, a ka munta fahaamuroo dasata jee le. Parce que bankoo la dookuwo, a maŋ ke ko i niŋ peresidaŋo le ɲanta a ke la. Nte mu looyaa le ti. Niŋ m be dookuwo ke la, either a be ke la Ministry of Justice, wala Judiciary. Anduŋ wo la dookuu ɲaa, a bee niŋ saratoo le mu, a bee be laariŋ luwaa le koto. So, wo dookuwo, a niŋ politique maŋ ɲoo muta. So, niŋ a ye a tara ite ɲaa be tilindiŋ banku dookuwolu la, tooɲaa la, joojoolu peresidaŋo le ka i appoint, minister peresidaŋo le ka i appoint. Bari i ka i appoint le pour ka dookuwo ke bankoo ye. A maŋ ke ko nte ka dookuwo ke peresidaŋo le ye, wala ite be dookuwo ke kaŋ peresidaŋo le ye, wala minister be dookuwo, i be dookuwo ke kaŋ bankoo le ye. Anduŋ wo dookuwo, luwaa le ye a wuluu, wo le ka a fo ko n suulata ɲiŋ minister fasoŋo la, n suulata ɲiŋ permanent secretary fasoŋo la, a ɲanta ɲiŋ dookuwo niŋ ɲiŋ dookuwo le ke la. Wo niŋ politikoo maŋ feŋ wo feŋ soto. Kacaa be diyaariŋ kuu wo kuu waatoo le mu, Fandi, i ye muŋ yaamaroo le soto pour ka a dii Gambiyanoolu la, surtout politicienolu? Wo le mu ka hakilituwo ke doroŋ, ka a loŋ ko banku dookuwo moo bee le kaaɲanta jee. Bankoo fanaŋ na tenkuŋo niŋ a la ɲaatotaa, moo bee le niyo be jee. Anduŋ a kummaayaata doroŋ, moolu ye i faŋ majii. N ka ɲoo lamoyi, n ka tooɲaa fo ɲoo ye. Anduŋ niŋ ŋa tooɲaa fo i ye, a maŋ ke ko ŋa i koŋ ne, wala n lafita pour ka i dooyaa. N na politikoo a ɲanta ka tambi, waati wo waati m be coocoo la, m be kuma kenseŋo fo la, whether m be n na Facebook group le baŋ, wala m be n na WhatsApp group le baŋ, wala m be interview le dii kaŋ. Niŋ i niŋ jamaa be diyaamu la, kumoo fo i ye, miŋ ite ye a miira a be i nafaa la le. Foloo foloo. Fulanjaŋo, a fo i ye tooɲaa koto. Sabanjaŋo la, a si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko, hani a ye a tara bii, a te ite nafaa la, wala a maŋ ke i la interest ti. Bari jamaa la interest le mu. Wo diyaamu fasoŋolu, moo ɲanta wo le ke la. Ŋa kata, ŋa kuwolu bee kafu ɲoo kaŋ, ŋa i la, a too duŋ, boto kiliŋ kono. Parce que Gambia dooyaata baake le. Sii fatanfansoo, diine fatanfansoo, ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, n na diyaamoolu to, n na keekuwolu to, n ɲanta ŋa a talaa baa baake. Niŋ m maŋ wo ke, m be tara la ɲiŋ kenseŋyaa le to doroŋ. Waati wo waati niŋ i ye a fo, i ka a fo ko, kaari be teŋ ne, wala kaari be ɲinnu le la karoo la, kaari be UDP le, kaari be GDC le. Wolu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, fo a ye soto demokarasi kono. Bari yaamaroo mu miŋ ti doroŋ, ŋa n lamoyi ɲoo la, ŋa n faŋ majii, tooɲaa be daameŋ, ŋa wo faasaa. M be kuu wo kuu ke la bankoo tooyaa la, ŋa a ke aniŋ buuɲaa niŋ horomoo kaŋ. N na alifaalu ŋa i buuɲaa ŋa i horoma. Alifaalu mu buuɲaa taa le ti, minnu be jaŋ, minnu taata, minnu fanaŋ be ɲaato, ŋa i buuɲaa ŋa i horoma. Anduŋ ŋa a loŋ n na bankoo niŋ m maŋ londoo tambindi n na taamandiroo to, m be tu la kooma le. Parce que hani n na diinoo, Islam, a wuluuta wo le kono. Aaya foloo miŋ jiita n na kiilaa ɲimmaa kaŋ, wo le mu iqra bismi rabbika. Karaŋ, miŋ ye i daa a tooyaa la. So, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. N ɲanta ŋa karaŋo aniŋ experience, tubaaboolu ka miŋ fo experience, ŋa a buuɲaa, ŋa a la palaasoo dii a la. Niŋ ŋa wo tambindi doroŋ, n na bankoo bi taa ɲaato le, n na fondinkewolu, a musulaa la niŋ a niŋ a keelaa la, ŋa i sembentu ka i maakoyi, puru i taato duniyaa daa wo daa, i si i faŋ sutura noo, i si Gambia fanaŋ kaŋo jaŋayandi noo. Bari waati wo waati n ka miŋ moyi, i ka taa ɲiŋ back way la, jamaa i ka tu jee, anduŋ wo mu kuu le ti mu nitoora baa. Anduŋ ŋa a miira a ɲanta ka kacaa, moo bee daa ye tara jee, moo bee ye i la miiroo fo. Bari, i ye a fo ɲaameŋ, programoo niŋ waatoo le mu. N be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Ŋa a je ko saayiŋ channelolu siyaata baake Gambia jaŋ. Anduŋ a kummaayaata doroŋ puru m bee ka ɲoo hakkiloo bulandi ko m bee ŋa dookuwo le soto. Atolu kibaari janjannaalu, atolu le mu niŋ kuu mu, atolu le mu jamaanoo jaloolu ti. Parce que ali ye kunuŋ loŋ ne, a be safeeriŋ ne walla a be recordiriŋ ne. Ali ye kaŋolu fanaŋ moyi le, ali ye kumoolu fanaŋ moyi le. So, niŋ a keta waati wo waati, a beteyaata doroŋ, ŋa kisikisiroo fanaŋ kafu n na kacaalu kono, puru moolu si a loŋ ko, ɲiŋ de, niŋ a be fo la, a ɲanta ka moolu nafaa. Niŋ a be ɲininkaa la fanaŋ, a ɲanta ka moolu nafaa. Bari ka ɲininkaaroo ke puru ka moolu la kuwo waaɲaari, walla ka moolu la privacy ka duŋ jee, ŋa a miira atolu kibaari janjannaalu, ali ɲanta ali ye ali hakkiloo tu wo la karoo la baa baake. Niŋ banku dookuwo le mu, niŋ politique kacaa le mu, moo ye feŋ wo feŋ ke jaŋ, a be safeeriŋ ne walla a be nataaliriŋ ne. So i si a fo noo, bari ɲiŋ, ite ye ɲiŋ ne fo nuŋ luŋ kaari. I be Zoom TV, i niŋ Saaɲaŋ Baa ali be kacaa la. I ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo. Wo, i ka a fo ɲaameŋ, wo mu fair game le ti. Bari wo koolaa, moolu la suuloo, whether moolu faŋo ye a loŋ ne walla i maŋ a loŋ, bari ite kibaari janjannaa, niŋ a ye a tara i ye a loŋ, i ɲanta ka moolu ɲininkaa, i ka ɲanta politicienolu, anduŋ politicienolu fanaŋ ɲanta i la bundaalu yele. Moo bee, miŋ be ruling party, miŋ be opposition, minnu ye a loŋ ko fanaŋ i maŋ tara party to, i be NGOs olu to, bari i be dookuwo la, moolu minnu ka munta ko Madi Jobarteh ɲolu, n ka a moyi nuŋ baake, bari ɲiŋ waatiŋ kono, ŋa a moyi ko a maŋ sahayaa baake, n be duwaa la a ye, Ala Mansa la jaati kendeyaa la. Bari wolu bee mu ɲaatonkoolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye dookuwo ke i la bankoo ye. So a beteyaata waatoo doolu, a maŋ ke ko almaami walla moo doo miŋ be politikoo la karoo la, bari minnu ye a loŋ ko fanaŋ i be ɲiŋ civil society, NGO, walla bar association, walla FLAG ɲolu, ɲinnu bee mu kacaa ɲoo moolu le ti, minnu ye a loŋ ko i si bankoo, i si a tenkuŋo kafundi noo, i si moolu fanaŋ yaamari noo, i si kuu betoolu fo noo Gambia moolu bee, Tango ɲolu, ɲolu bee be wo karoolu la. Anduŋ i la alfaa doolu be jee, minnu ka munta ko Ousmane Yabo. Ɲinnu bee mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i si m bee yaamari noo le. Anduŋ, niŋ i be yaamaroo la, ite fanaŋ, i ye i faŋ yaamari. Ntolu minnu be politikoo la karoo la, n na kumakaŋo, n ɲanta ŋa hakkiloo tu jee baake. N ka miŋ fo ɲoo ma, siniŋ saamoo, moolu ka naa a moyi le. Parce que i ye a fo le kacaa be date kaŋ daameŋ, ka moolu kumandi kereŋ kafoo la, walla ka a fo ko kaari mu kereŋo le ti, kaari mu durumoo le ti. Wo kumoolu mu kuma nooriŋolu le ti, a maŋ ke kumoo ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta a fo la a ɲoŋ politicienoo ye, walla a ɲoŋ dookuu ɲoo ye. A beteyaata doroŋ, niŋ i be diyaamu la jamaa ye, i ye hakkiloo tu, i ye a kata, i be miŋ fo la, a ye ke kumoo ti moolu be miŋ moyi la, a ye ke kumoo ti moolu be miŋ taa noo la, a ye ke kumoo ti miŋ ye a loŋ ko a fota buuɲaa niŋ horomoo le kono. A baraka baake Fanding Kamutaali, i ye a je ɲaamiŋ niŋ Imam Fanding Taal ye kacaa miŋ soto jaŋ miŋ naata Gambia ye kuwo la. N be a fo la ali ye ko ali a baraka baake ka bo naŋ ali ye Zoom Africa TV miŋ ali ye kotenke fo dimanche niŋ Ala, ali ye a muta wo time ɲiŋ to doroŋ. Ka bo teleŋ 5 ka taa fo teleŋ 6, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Kadi Saɲaŋ. Meŋ na cameramanoo kontoŋ i ka a fo miŋ ye Lamin Piye, ali a baraka baake fo waati doo ali la comments aniŋ like ali ka ali wo tu jee doroŋ waati wo waati. Ali ye a muta daameŋ jee leŋ Zoom Africa TV, ali a baraka baake, bye bye.